Aquí estamos, señores, una vez más, un brinco más. Cocoyón Morelos, Colonia Alejandra, una banda más. Línea 5, línea 6. Saludos a integradas. Securi. No te cabes, Securi, no te cabes. No blanquees, Securi, línea 4, como siempre. La 5, sin faltar. Le hace falta un brinquito más a la línea. O le falta una gardenia, era lo más. ¡Échale! ¡Oye! De rueda, échale. Échale. Un seguidor me dijo.